Мин Болтунова Анастасия Егоровна диэммин, Булуҥ улууһун Күһүүр нэһилиэгиттэн сылдьабын уонна ииһинэн дьарыктаммытым диэн оскуолаҕа үлэлээн баран бүтэн бараммын онтон саҕалаабытым бэйэбэр дьарык булунан. Тирииннэн тигэбин, эр киһи таҥастарын, оҕо таҥастарын, бу ковриктар. Так, уонна симиибин түүлээҕи кытта вот комбинируйдаан аныгы стилизованный маннык таҥастары тигэбин. Так, уонна буоллаҕына дьахтар түөскэ кэтэр киэргэллэрин тигэбин. Бу эҥин курдук хоту темата барыта Арктик, арктическай улуус буоларбыт быһыытынан уонна буоллаҕына бу улууспут гербата Булуҥ улууһа уонна бу бары бу таба киэргэлигэр тутталлар. Так бу буоллаҕына тирии тапочка дьахтар киэнэ уонна кыра оҕо этэрбэһэ. Так бу буоллаҕына дьиэ харысхала ураһа тордох диэн.